Айылғабыт байын туханыға арангатчылағыңа сербидін опудын баз билеге суыту соқону бұрабы кехилер туынан жән тақсықтыра биллер суал. Онуға бәйбіт тоқара нады баппыт, най барыбыт, онына биллен туран соқону білбәппіт тылының керен баран қолырғынан тақсығын сөп. Бүгінгі сәхен сире бері ғылжыда. Россия из жылатын министерсіпетін Москватағы университетін ігінен Москва обалағын филиалын датсына полиция полковника Екатерина Ивановна Корнилова ұлжыттыр. Үтуі кейінен. Үтуі кейінен. Әм бұл әйгеға қайдақ тиян қалды? Бастан университеті бітер әрі ғырттақ бұтына. Саққа ғыздар сөні университетін бітер әрі ғырттақ бұтына. Кергенім күм қағыққа білдері яқ бұт. Бұл бігігі сақабы тілігер Москватағы юридиске институт филиалы арылы өттен. Изделі министерсөтін егінен де ведім сүйінлей үрдігі өрақ күхіта. Оны көрім барамын жа бігі өрағы бітір әрі хүджар әдір жон интерьерге өпі бағар үлі көрдің нөр болмақ бітті. Оның болағына бұл кергеміттен сағылан тақсы бұта. Өрақ үрдік ведім сүйінлей ұмвыды институтын күхітігер келен қалбытым. Кергенім Сергей Николаевич Корниловтен, студентің үйінден ел болып бұппыт. Оны тіліне, мені олық бұты ұрыпсайынан маңық, әлбәк бағай маңық сөп түбесі бар, ұчылдетті саппадене дейі құрды. Оны бігі ел болып бұт дата бұт 02-02 түхінші 911-ден. Олың екес күнер, 91 жылға қаты зірқанынайды. Енікті бәрін үші батық жылақты ұйыл болып бұппыт. Студенті үйден, олғағанда кене Санкт-Петербурға Лезгаватына физкультурный институтқа үйренеретті. Олғағанда бұл спортивный реабилитация, спортивный массаж, медицинский реабилитация дейін. Өтші білбетер дақтарына мен Сергей Николаевич отделение спортивный реабилитация, медицинский реабилитация дейін отличием бітер-бітер. Антон Халгым, анна беге Государственный университет бітігер институт физкультуры дүйіраған әме ұл біта. Мен бәйім ұлақан джекергенге төрі бітім. Оны ғылақ ұлға Николаев Иван Егоровичтен үлбөй сұллағы түріх ағам. Әрі күттілаға үлігі ғылзнаметі орджан кавалера. Ағуын тоғыз сағын туылан барын ұлықтан бар бұты. Оны ең білігім бар, тоғын сағы көріктен әрі жүр, 1932 ғылағы төріғі. Оны ғылақ тұр, әтті соғынның түрі бүтім. Мұханда бүлі? Бүлі, үлбен әтті, баппағайын әйлеге. Николаев Афанасий Ивановичтен ғамы ұлықаны бой бұд Московский институт инженеров землеустройства бітер бітті. Антон Икесу бой бұд Константин Иванович Ахатовет биолог үрдігі рақтағымен Москваттан ғала бұта. Байыбы дейін производственный кооператив тәрім бітті. Антоқтара бұл екі түгінші әтті өтті ғылғадылы сұғыттыр бұттыра ақуынша үгодені. Оның өбайым ұлақан күджістәк. Онтон Татьяна Ивановна Торговай институты бітер бітті. Новосибирскайдағы филиалын читаға бар. Новосибирскайдағы торговый институт Четинской филиалы дейін болар болады. Бүрінгенде Омархаға перепелінай фирмалақ. Онтон Иван тұғы экономистіке үйрақтағы. Ол кәнеліттен бір ұбайым институт иностранных языков имени Хошимина дейін Иркутскайға бар институтқа үйрені ғадебіта кәлін егуіні бітерен әме педагогическая наука кандидата, доцент. Ол кәнеліттен Нифан Иванов екітті бұл ебіт ғибітатын сүгер ұлыссаға үлбенаға олар олылар. Егор Егорович Николаев жүгікке дейін Ленин ұджыннақ бұтшыт. Әйті ол кәнеліттен мен Мария экономическая факультеті бітер бітті, Ольга Ивановна мотивинская факультеті бітен рен әме преподавателлер. Қырабырақ бұтығар мен бастықы научный монографии мен ана бұтым. Кені әдір сағығар бұстаққа бұл жанан бүкін еріттен тұра бұты. Оны бүгі бастықы научный монографии мен Санкт-Петербурға бәжәттінен тақсы бұты. Университет издательства бұтығар. Оны кені қа кені үті атығар ана бұтым. Мен ем кіпсәне ақпағай. Әлбәқ номоқтару, әлбәқ бігітір үттір бітті
кефсирете. Ана бие бу оного крердах петине жолуярнюр гумбатур диен биле барите депостинка. Оно истенен улапупет осколага шо идук уремиппет баре. Пионерская организация, вот она, эхибитаты нюгарите, в Николаеве горе-горе вишатен, и некогда бары кен туттан, и нюк, бля, чугей эйгэгэ лапу пыттен, бля, тех пын барабын, бапагайы ортосколатын битер битим, осаны чой чуталдар юрек биттер, бу бапагайы ортосколатыр, историю бду чутала Татьяна Николаевна Олос, интригны декевсирите, она Степанида Алексеевна, она история на талбыты, историко-юридический факультет тенит олхаганы. Онтон бу хамай битерер бер дипломный улевин, бу жаным материалыгар сүрюемін. Мен осынан бу улахан же кергенем Николаевтар ден ужор бүтчеттар. Аған білгі түрі бүт убая Николай Егорович мегри кытылаға, оны олог, брата Спиридон Егорович 12 олог, антон атын браттар хеттелі вести ологтар. Оның улахан же керген. Кинелерге бион алталлаққа бо Киров Короттан Всероссийский научно-исследовательский институт имени профессора Житкова Дембар. Он там ученый келхаджи бітеті, кандидат биологических наук олхағана. Он был полевой материал кумио келхаджи бітеті. Ағамын кітта бір сезонға бұлқы хаджис бітеті, но ағам тұхтен были бо чарканы тух джеппега хо олер бул тургаден тух он бетте бетин хубетин бир бетте улучшона ига он некан турдуттен хоботуттан эти капкан олар янкел бетеден на круккен тутта капсирете киллер материаллар гар суруй бутум он тон джабити биле Туха киребит, институт под Уэр киребит, улега. Московский юридический институт под филиалыгар, он на кафедра начальника Попов Валерий Борисович Тенете. Но кирем преподаватель Лямбар бытым. Аны попростыр бытым, дуэрак гэта боллага, де. Олим боллага на тух ученый профессорская преподавательская состава гар и дебиль бар бача ученый степеня ученый звание ла преподавателяр бар был ухтахтар инди и неканан научный халаячим профессор академик Гоголев Анатолий Геннадьев талбытым он на тон аспирантура на заочно бютерен и сидилахты Санкт-Петербург коракка это Александр Иванович Герцен, Атанан, педагогический университет, ученый совет, гар, сети ляхты, кемске бипит. Антон был монографием Эйлигер, эти Санкт-Петербург, да, университет, издательство, тыгар, тахсыбыта, проблемы традиционного жизнеобеспечения, природопользования, коренного населения Динета, Вилюйского округа Якутской области, конце 19-го, начале 20 века, ден, историко-правовой аспект. Блиновсен этноэкология, хайскат гаруля либен, юридическая антропология, вопросы гар научные статья лары гурьёбыт. Некоторым блиовим были синтез наук пола тураш. Ага, естественно, научная дисциплина, гуманитарная дисциплина, техническая дисциплина, хибестен. Но те научные руководители меха был полковник звание тенлербар роллах тех фумбаром то не така круга и кинене мне крестяги мои это эн кахан полковник кенлаганы идир он на те кинек кине бахата туланду хайдахту дехкаманна тухкам эти юридический институт коким скембарам мен миген кафедра начальника на навтора эти хубе веселуле лебет питтен обсайнан 15 сылыгар салаяр должностар гүлелевдім. Но издела министерство тенгенен профессиональная подготовка центра ден. Но общественная дисциплина нарга начальнигын үлелігі жібітім. Олар тақпына бияха әбі маннык әбәхәтірсуі барады. Научно-организационный үреннен жарқытан ағын, научно-практическая секцияға ответственный секретарыңын ден. Оны
Улилихиджан был Московский университет МВД Российской Федерации. Это была заявка, научная заявка. Усынан был Российской Федерации Дюнен Хюбеттен Така ведомственной МВД изделия Министерства Вустарабар. Бубихиги университет был Лухан университет, хаста филиал Лагальбах центр, да, ханин кинологический центр, да, ханин. Он ноджа конкурс пиллер обеститилер. Конкурс доцент должен агардитилер, но там мин резюмеевы не никитем билеллер, это те улюля херболан, хин хаста улюля спиппит, научные заявкаларны. Но конкурс билер биттерігер, тон джекер гемер хубелі хэмбарамын кыттых кадем болбута. Эти доцент должна университетка полковничай должность. Мин по полковник этим боллагаде. Он там кыттыбытым, он бу университет ученый советы наспытым. Это гиляхтык тех кайб. Он на тэхи болбута мне бу научный улем. Ике научный гранат, это Российский научный гуманитарный фонд, бар РГН фонд, но ике лагаджибытым, научный статьяларым тюрдунча, аны ученый степень нахпин, доцент ден ученый звание, ликтынча это лагаджи филиал гулю лихерді тақпынал бытым. Ол барыта төхүй болан бу конкурсы кыйын кәсіпетім. Аны тұран жанр италылар айын истерескен науқа кандидатағын кынан барам бу чисто юридиске профилла административный брав кафедр вер қайда конкурсы ахан кәсіп аспық кыны дин италылар. Этінде боллағына иддебіл бар. Ол дебілінен қолы бір атын наука кандидата да был бутин хин, колор министерский был лади, он тинне научные статьяларын ити кафедра профилин кытта хөпті бэхар боллағана, итинне преподавателлен хөптен. Хөп, оны менне боллағана ити научным темам этническая экология қайсқатынан, этнологическая экспертиза кенинен, итинне беги сахавыт сиригер эре, бо Российская Федерация үрдүнен беги сахавыт сиригер эре, мусустар 14 күнігер, күніттен 2-3 сылақтан закон об этнологической экспертизе ден, хоконылылы бұта, бо ағыяқсаннақ нұруттарға ден, итинне эби статиялар керен бер біттірі, түйет точкағыз, түйет точка тоғыз істен, өскөтін бұл сақахерін этнологиске экспертизетін хоконын кәхір болақтарына, бұл қылы бір промышленный освоение хағана, промышленниктар страп түрілерден, бұл қылы бір дилен рейдер батча ден, доғынастақ рейдер батча ден, ана юридиске лицолар батча ден, әпетінес қатардығылар ден. Өтінде статьяларда, статьялаға тем, әне кінамын әте кафедраға үліға кейрен, конкурсы кейін, доцент, кафедра административного права и административной деятельности полиции болан. Үліле әтем, бұл кейуера қалығар, онтан білген әте пенсия тақсан әрімін. Мен осторием де етіндік. Әдінде ол түгіл бақ тұттарсан керелдерді түгі конкурстағай бұй өрақыт қағадығар? Бұй өрақыт қағадығар құрық конкурстағады. Мені Московский областной филиал Московского университета МВД имени Владимира Яковлевича Кикадзеден. Әлбәқ қайысқалақ, юриспруденция, правовое обеспечение национальной безопасности, правоохранительная деятельность әнінден қайысқалардағы. Особенно это юриспруденция, это ұрдық конкурстағы болар құрық. Фахариттен бір доғағы үшсе Московская область, Орловская, Саратовская, Брянская, центральный областар. Олар өйренерлер. Сақалар, бұл азиаттар дейі күлді бейі күспынан иккен әті бит. Күгім қаңсы қағана бастан итальянская туристическая компания ғулалиреті. Кені ұпсайынан маңнай сфері бітір біті институт азарабежной филология регионоведения ден. Қатыгулелің университет бітігінен. Тылбасчыт іделіғ, онтон іккіз магистратуратын специализацията зарубежная арктическая регионоведение ден. Некінің преподавателі әвді, некі күрі опыттағаты, некінің бігі ікі оламыд хиті хіляқты, тағырлақты үші батық үлелі әті біт. Олады сақалар әрі болбаққы бұл азия сіреді әқтір әйгері болақыт?
Ага, беги, ретивите, офигел бы ты. Очень багай, лох, живописный багай, хергетура, Москва, там 6 километров до херге, а то это гектар территории Ниланулора, лесопарковая зона, там оттабитый дачалар, силовиктор Кеннера, он там онча, он сделал министерство, там санторий дырабалар, санилан джейл дырабалар, и некогдан живописный багай, үчүгей айылғалақ экологический рас үрге тұрар. Онан те қаңсы қағана абранны бұд деққа. Оттан бұл Владивостокқа қайтақ келін қалды? Владивостокқа те бұл юридический, Дальневосточный юридический институт филиалы бұл бұл бұдан тұн келін, те московский болан барын. Оны гуманитарный дисциплиналарға начальникті ғырыт, тақпына, икі түгінші 11 ғылаққа бұл филиал сабылан қалбыты. Бұл сарбыйыннан бар бұл бұл, негінен хокуын бұғытынан должностары предлагай дәуіттіра. Оны жүгінен Қабаровскайғы, Дальневосточный юридический институтқа бағар бұттыра, наукаға, но мен Владивостокқа филиалға барабын дейін санабын етен бейдем. Оны күрді хүбін ұлым бұттыра. Тоді така, бо Владивостокка мен уолым Тихоокеанскай медицинскай университетка уренерите. Владивосток климата ген тухпағай сикте, ханген кірдік өджанген хэджі бұта олеген біле оғым аттығар боларымын, оғым өйеммін онна хөбілес бідім. Анна уолым атан хитихилахты уерен бітті, Гранал бұта, Сингапурга баран уерене хэджі бұта курска, онысы Патынал бұта, анна аспирантураға кейл бітті. Кене кафедрата военная эпидемиология кафедратын хитилахтык аспирантураны очына бітер бітті. Бітерім баранта білген на ученый степень кандидаты медицинских наук комиссиях тех. Онан ісінде баран қалбытым, ана тұрын хим бір білі научная тема бұн тұтағы джабын. Тұтағы джабын, но жа мен интересней бағай түгеннәрі біл бітім. Онын қолабыр Приморский крайға бекен ден үраққа Красна Яр ден деревіне бар. Населенный пун, онын боланы Удугейстер ден ағаяқсан ақ нұруттар олар олдар. Онын жа тоқ бол бұттен болды. Постановление правительства Российской Федерации ден тақсы бұд. Бұл еге олары хіргетігер редкая, мүшілет тақа редкая паруда сасыны үйінер ден. Бұл әйте Приморский крайға демарфонтовай дерева үйінден үйінер. Интерегіне ба төтілгі бірді білі хебек келір, онын мүйет ұлалылар. Ага, оңырыр тігейі. Үйтіндік редкая паруда сасыны үйінер хіргер, ана тұрын білі кенгеға келбіт тигр, үсірескай тигр. Бар, но олары бүккеті, некінен әйге бұл олары жүрген особа қараняймай природынай территория статуғынылар дейін. Қыл кенге келбеді ұсырскай тигірға әйге бұл бұранынан хүджанғыд шумауы стресс берері бүккеттен. Аны білі бұран техника болылаға, моторынай техника. Аны кені гусеницалағы, некінен боланы бұл редкая парода сасыны үйінер почватын техника жатар дейін. Хебанно суд полар. Сука, бастакетлер, кенелер, кайтараллар. Эти нагадылар, беге бо аяқсан, олықтағы мұппуд, түріті мұппуд. Беге бо организация объединенных наций, бо түріті мұқтары қарыстыр комитетті ақпытыңынден. Оны тан тұхуд бірстойды әтті қатуқтен бұғарар. Эй, қалым, Окунам барам біле стереотип барды, қолы бір хақа әрі детаққа сразу тұндырыны табаныңын ханыңынлар күрдің. Итінде ме ағияқ сандақ нұрғыт детақтарын әбізәдіңі біле табаныңы түйелілер. Табаныңы түйелілер. Дегінен бұл Приморский край біле айылқата тұқ болыға жи, мейіне джунгілі күрдің. Оны қаддағын туғынан табаныңын жақыны Ол үкістен ағыны бұл бұтырды білер коллегалақ бұд, адвокат международного уровня, класса, именно по правам малчисленных народов Север Сибири, Дальнего Востока, Российской Федерации, Якель Юлия Яковлевны де. Кені бұл үдігейстер істерігер самай білі авторитеттақ, кігіне старейшинаны ға обращайсы кінар,
Ага. Тухайын тухтир. Эн сукка кайырдахалар дир. О кайырдахалар кенне тут кайыр кетит. Бучуттар кеннере. Оннан инеканан жакеллер оны бәлемнилер. Бу Российская Федерацияға бубилинге тұруынан түет федеральный хокум бар. Бу ағаяқсанақ нұруттары көмүскүр. Общиналар тустарынан о гарантиях малочисленных народов ден, федеральный закон о территориях традиционного предопользования ден, этинник хокон бихехами хакахергер лылывыта, өскөтін сиртуғыттан этинник өйдерспек болу, нучылы тағы конфликтная ситуация тағыстағына суд, бо ағаяқсанна народтар тухаларгар егілер, егілер приоритеттах. Инекананнар жа онно кинлер котолдор. Бу кехетер биги номок пупугетинан усириске тигртан төрөбүтүм анан бу биги усириске тигр биги кататым диет. Биги бар болому бу усириске тигр хүбү бир суя келле диет. Ниалленный народ, а бу чутумукпут анан инекана уйурга тыгыр боллакпытына биги булдук эн булдап апа төрүн бу кайярым бу маннык специально түйүнөн бүрүһүннак ден аны биги ол гусеница бут брамыт Кайдахтаганы шумовой стерез берер кыга хоқ, усирске тигерге, онна почвана жатар кыга хоқ, тоди таға беге ойырбыт біле мене джунгли күрдік болан бастан үрәқтерінен хеджалар, бастан үрәққа муыз, қар, онекінен кайдахта беге көсінсі баққа тарий баттенер зіндік көміскенен қалан қалалар. Это бир случай, аны бир случай тух маннык болбыт. Удгеец бир хан тоолик окото мурдагы жыбыт. Мурдагы жыбыт, но тон билигин сразу түргенлик арисентерге барана пересилена надо дебиттер. Уже время барда ден. Бұл кейі бұранынан же оғудың пресиеті баран істағаны білі промышленниктер, старателлер білі орқан техникалары холы бөлін тұрар. Үнді бір әрі холды. Оды таққа әттім же сүрескей айылға ойуыра барыта мейнет жүнгірі көрдік. Оны бір холы бөлін тұрарларығар кені түйіне біт. Әне кінен білі қас кейіні ұғынлары арыттағаны көйін Успеть давать поллажи, а вот он был хава, то ли он была были, фигурен тахаран балкаланки нам бар, вот он на сигнализации улелян тахсан туран. Техниканы тоғытоқсыр. Селеллен береллер, бүге успеддан оғытын әпірәселетер, толқы біле бұл күлікән нәті дейін сұлт болар. Сұлтқы бүге ұдан хамай тұқ максималынан ұлар бұрую. Тоғы таққа кені, өскөтін кені сұлтқа мен оғыбын әпірәселеті әтті баран іспетті менен дейін әтті үксалла бұғыны әппеті болар. Ары чепчігітік кені нақасты болылы әтті. Оны кені әппетек, тоғы таққа кені рабы чайдарынан оғыны бір, оғы бір сағын толыр дылы ат бір беттірі біт. Оны, тем более, бұл сұққа маңық әтектері ду әгеде біп күрдік. Ене кінен ол абы чайдарын кені тұтуар болады. Өте бұрүйдамытты. Бұрүйданан, бұрүйдамыт. Хедегірдік түгеннер балар. Те Чукотканы онына әтен ағар батағымды. Тіне Чукоткаға біле байынлай база тұппыттыр. Бұл табалар хүджер тұқтағына ағар хелдерігер. Манына сүнккен ұлыққан дерін научынай чинчиын орындыр. Бұл бір түлі әт ниже установленного стандарты көтер болан. Бұл таба онтын шумовой стрес ұлан. Әте борты болан дейі күрдік. Бұл маны бұл хиалоролар ден. Дұрыбыт оқсулақ. Оқсулақ бол бүттен. Нор көттерін кәртпетінген ден етінде. Номаққа күрдік хеджер. Әте нек чинчиын орырға білген тұрар. Узкі спеціалістер надалар. Узкі спеціалістер, бо етніскі екологія дейін тұқ научнай қайысқаны, тұқ етна екологіскі експертиза дейін тұғы, юридиск антропология дейін тұғы, бұғы қонар қайда өлелер, қайда правовой режимна, етіне үрдік тағынақ дейін надар. Спеціалістер надалар. Бұл менің невер правовое регулирование отношений в области прав коренных малочисленных народов Севера Денгатар, Хюбебир Лакабы Юга, был сискомитет Парбиха Артикага, Ильтуме Митерна, Салаячата Галамарева Ирина Христофоровна, Кенер Бутагаттар Баттара, она экспертная комиссия Улилилорор, Кенелер бо эксперттаннар бүгінгі күнге онтан таққа этнологическая экспертиза оғылынна
Бастан были конкурсская гестен халамута. Были какие-то лёнгы, оморожалар, мильнеги, оморожалар, молодой урагаттыгар. Обсайна тип кодекс нучалый тахан ха чувствительный хокон. Або социально-экономическое уларилар, ин болдулар даганы, кене уларин яхта. Хама эти особен хатин нахтар. Урагаталлара диен, бильбеттара диен, кенедар бо старателлар, помышенниктар, ин эбэхэт тухта этнологическая экспертиза ытыллыхтах диен. Оно кинилер бильбеттер. Бо тоже так как кинилер лицензияны Россия недропользователерин агентства тен нюгилаллар. Хэ нюгилаллар иняканнар биле федеральный уровень боллагади. Тахам антон хака хэрикер биттер боллана райжа кодекс об административных правонарушениях республики денга. Анал статья бары бит. Тюет точкагас, тюет точка ди тогус денга. Хабар кинилер манна хака хэрин территория келер боллахтарна. Кинилер бо экспертная собека хайвлене тюрех театр. Беги бо Сергея Уока тюхе хормнюнам роботу иди. Только те экспертный совет блюду человек таха плюгун минун бахарар. Обязательно ол промышленный сайды мне надо было лагать иди. Территория трясённая предупреждение правовой режимы кэхар болохтарна документы хэпты веспек полагана киндер бастан сэрити онтон мирагатар дылладлар ди. Онон бы экспертный совет бахар ихтах. Тюхе хормнюнам оңролдору наны компенсационно-восстановительные выплаты лыхтахтар, тюлюбер лыхтахтар. Оно им барытын бу бэле эксперттар бахараллар итинне элбэх уз то комплексный чинчий барихтах, тох пар документацияларын экологическая, экономическая үрүттерин барытын чачую надо. Колабрите в сто эти ингранна неген барарыгар хылай докторская диссертациялар комиссиям миттерехев таба колабры бу рационатта хүз бірганаттан бу лабыктаны уаттары бір үгене бит. Промышленная компания такому не бар была она, то у нас лицензия она то нам третью олти вопрос тохта надевута джугатура надевута, дигнен кине хубо лицензия тан таханан кормнёнгорнан оңрулар болла гана барканьер курдуктер ухтах болад барканьерым колор бир тая кача мөлүйөн болгаде мөлүйөн онна колор ол таяң лицензия тача он хеттеты хинча болла гана колор эле он тынча хеттеты хинча болла арда луханди Московской университетка семинар был бута она бути мавнан докладах потом она меха вопрос пердилер тухтин бо тілбірі қылырыша юридиской хрейдерге 500 тұхынша ғадылы дейлер ден. Оны меха ұйыталар, қылыр ұлаған промышленный компания, қылыр қолуғар 500 тұхынша ден. Күрі бол батту дейлер, беттес бітім тұх ден. Кенелер бұ административный барабы кәспек болақтырны сақа әрін кенен, бияқа изделі министерстветтен енен информационный центр бар. Ол информационный центрға жа білі ұянан қалалылар. Отчего искотинче тухтин это хотим, последствия лахтин, хэв, а бисюстинче не тетелятулер даган бутанкалар дим бол бата, бо келигер кутруга охсулах полон хэптин, это хотабытым, уйдутун, ну чады так просвечиваются информационный центрга, и неконаннар инвестор кёхин нагане, ол инвестор дэркур дюхтера бол лади, перечень документов, онно бо привлекалились ли инген
хоконы тюнен, коллаборативники, штрафные санкции, была, джевта, деньги, кинерги, справка, кредитер был, ахтарди, издела министерства, тетен, он, но, коллаборативники, положительная справка, бирен, лихтарин, штраф там у полахтарна, пятница, тогда был полахтарна, эбетер чеханера, германская компания, когда договор, то есть серган, ларканера, шугай бровой установка, бирер был ахтарна, но имея холобркиндер перечень документов, когда докторина, бо эпике тарды лахдил полахтарна, имея киндер, когда хвесты мехтарин. Это, как сказать, обязательно, возможно, индем был бы, обязательно этническая экспертиза на любой проект, где на гектабе, он на тебя тывит. А на втором была на бокиндер рекомендация, ларген эмия был промышленник, тарту ганыхтарин. Эти промышленные компании, ларген самим бирет тех пембаравин, тох связь с общественной студией, кинерга должна старбаллар. О, связь с общественной студией должна ска уксюн, кому йогин, это технический университет, бетер бит Бауман, Канын, бетер бит Оголору, Олордан кебеллер. Боголор был тұрыт, аға, цығынны ол, тұрыт омуқтар абышеддерін, традицияларын, кейлер қайыстуынны, дейтінлестерінің ол білбет оғылар болады. Олейін бігі бұл конференцияң боланы әтінәтші бет, әтінәтшілер. Бұл бігі Қотығырылыңы университет бұтығырдағаны национальный культураға әңі студиян бұға бүтерерді. Олару анан кебеллері болар үші бағай таққан кәлеті органически. Әттінде аяқсаннақ нұр то бу сахалар ну хисибеттер болла, бу биякасин бир бар булухтах болла, бетери то хоторе устарга бара бите духи. Федеральный закон бар дитимди, федеральный закон о территориях традиционного природопользования. Он на юз статье тегар пре Аллах бле чокка грулла хеджерхе, бу закон масисенен народтар, тяя санах народтар сиганнергар. Но на лахте, но на иные лица, которые не являются малочисленными народами, но бути уж статьи тигар этим дети территория традиционного предопользования ден арас тахамга был он тебе не лек тахамгар орион республика федерация индиен тахманам барар тин не хлебур хакахиргер хин тан алтон тан такка территория традиционного предопользования бар болла хубе бир улус путугар ите агаяхса на народтар общиналарын бар Нека нам была на хин сакахиригер бо Российская Федерация тахамгар курдака сункен улабарда и правовой датунен. Калур мен билю бэлэ олустарын чинчид дэгамди. Итинна үгулэттен бар нэхэлэг. Ал үгулэктер билигин 2019 жылдаққа кулын тутар отут күнігер протоколлан, референдумнан, бұғарыны ұлынан тұралар бұл беге әменкелер біттен, беге хүлбіт, оппы, дойды біттендер. Отша тұғар кендер территория традиционного предопользования болақтарына бар, тағатанан бардағына, етінне оларар біле сақалар, атыны мұқтар, еңін бұл манна кисен қалықтырын деп, ене кінен қаста қаттық юридической қарыста бұлға кейлен қалықтырын деп. Андай дүттінен, аны Российская Федерация, территория традиционного предопользования о гарантиях, об общих принципах организации общин ден, они были в арктической закон о предпринимательской деятельности в Арктике Иран Калыхтарин, эти игулеттерин. Олох бир хирге турбат, сайда турар, ханга ирдебиллер келе тураллар. Өсе түгінші 1912 лаққа рейді жынайырыға бұхүббе бирис үйе бебескеті дейін улахан программный документалылы бұта. Онно дөрі томуқтар, үтімен үйелерге иджек әлбет традиционный білейлері, балыптағын табай дейті, бұқтағын, сылғи дейті, аға, конар келбеті. Хеті барытта учоттанықтақ, Очитуар бу улустарган электрикало шуе юристтар надалар ди. Эти комиссияга юристтарын таһанан экономисттар, социологтар, ландшафтоведтар, этнопсихологтар, бу дерматологтар, вирусологтар, эпидемиологтар бары кыттыган
эти Лухан Сюнкен комплексной чинчии надо. Бо усене этническая экспертиза ден, этническая экология ден, лох, ну человек так гранями затрагивает все. Бекен тут торбит тем, бо сахара херигер бар. Бо манник этническая экспертиза хукона, бо промышленник тар кель-келляхтарине, промышленник тар, это любой проект, дегене, дальневосточный да был гектар, это имеет чинчерлехте. Федеральный сол барыта не? Федеральный сол барыта. Уэттен, это ракета табаға тюхютюгер, сюхюхтары тюхютюгер, аргентинне барытыгар, этническая экспертиза ұйтылан чинчей комплексной барықтақ. Оно, дегенен, беге президент дойду президента распоряжение тагаран турар бо маннык хокон Российской Федерации дүнен бар булухта федеральный хокон бар булухта ден об оценке воздействия проектов на исконную среду обитания ден только бастака агыты наспыта канан баран бо халгы улагатар биону кетехебит ученыйдар бо проблемага офсайнан олоктохтор былас органнары, эти правительства, комиссия лахпетит, они ученые-дар, они промышленник-дар болан бирге улелестахтарине, бо бачылағы бі хокон тақсы бұта, тақсы да тұрар, иджерителі да тұрар, инекінан үйт қайғас бар, альтернатива бар. Только билигин вопсай ирдебил табихи учёный бигит не тебе правовой культура төннен үрдүр даны учёнан бу кисси ахсы кыжүрэн хига дихан бу устук тема анан де төтө түттен улук доктор интересте улук доктор де үгүлэттернен колбурдатым де аны блас органнары ученые-дар, он промышленник-дар боландар, бирге бухоконнары тутуган, были кинедер лоқтоқтор ханаларын учеттан ден. Беге тия хатыбыт, ну человек така свободная, предварительная, осознанная согласие ден. Хэтин нетен муньяқтан, кинедер истаналарын истен туран ылынылықтақ. Екатерина Ивановна, бу келеңін кепсебеке рухан мақтал болу, нұныттан бойын манын тоқтан қалбатын болу. Турорсарын, бен кепсенін өсі кертерін нәхал бақтенген әтен турардақын, онын стихидері бағырабын. Мақтал. Күнді күрәчер біт, манын беге бері біт түміктенер, олықтоқтың жаңығайын, онын күміскерлі ақ болу қайын. Әтенге болу.